Bekkunore juju ar patturu turu, mui olode tomar loi ecche ekkan recipe share gorongor. Ibe olode mor ei page-ot mor prothom vlog. Te tomar hejan lage more motamot janiyo, more comment gurinei. Mui ecche ranime olode bachuri loi olode sugoro mangso. Ei sugoro mangsoan olode gorottun aninei olode fridge-ot toye. Gorottun annede hini mui hobor no pang asole. Raninei te hobor peyonge, er agedi ekbar hiyei. Sugoro mangsoan olode baj. Senotte olode hi gocchong, siddho gocchong prothome, siddho guride olode mui siyot olode habuji diyong, habuji dinedi siddho gocchong. Te iyot olode mosla bolte olode mui jire diyong, ar olode mangsor mosla diyong, lal moris diyong, ar olode nun olode nun olot diyong, piyaj diyong siyani. Te indi olode mangsoani siddho gorana sej oye mor, siddho guri gura olode mui tuli toyong. Te indi olode Te ei bachurigun olode tumi hi bachuri hon more ekka comment guri janiyo. Te mui olode indi bachuriyani siddho dongor. Bachurigun hintu tatka agon de, ecche logot togot annye bili ami ama doganottun annyegoi. Tatka age, iso siddho gurinei ekka sada guri roye. Ek dagi bachuri do olode ranga oi siddho gurile, mo siyan olode ekkore sada roye. Karon olode mui age gorom paniyan siddho gocchong, gorom paniyan jekke udure ecche sekkete mui olode bachuriyani jabe dongede. Sikken guri olode honodin bachuri ranga no obo siddho gottede. Te iyot olode mui mosolani jabe dongor, jette diyong, tar por olode iyot do sugoro mangsot do haje tel bej no lage, ekka guri tel dile oi. Te iyot olode mui mosolani siji suja olode, te se uguredi olode mangsoan dongor. Te mui olode siddho gotte olode mui habuji diyonge siyano hoyong, te tar por olode mui aro ekka sauce dongor. Ei sauce dena sikkong olode mui mojamibottun de, te olode guru mangso ranile olode sauce dinedi ranede je sodon. Te mui ecche olode mo sugoro mangsoan ranode olode sauce di sangotte bachan jai oi nahi hono senotte de. Iye bacche hena, hena sugoro baj do senotte bachan hono jai oi nahi, te olode mui Te mui olode mangsoani kosana olode, ole olode bachuriyani siddho gocche, bachuriyani jabe dim. Dole dale olode eni kosem mui, mane ekkore pora pora oi song. Jekkene dole kosana obo, te mui olode jul dim. Ei so mui jul diyong. Jul olode bej no dim, mui olode ecche siyan ekkena halka jul jul guri ragemme, bej jul ole ton olode sonne ekka ole honne obo, manuj nosto bile ule ton nosto jule, te ton olode bej jul ole sonne oi, senotte olode mui halka halka guri jul dinei bana rageyong. Ei so mo iyan olode final look-an de, sei sei sot oye hintu. Te tomar mo ranna iyegan tonan he hejan lagelo, sot obo na no obo dokke lager, comment guri janiyo. Ar olode mo pase tine more support diyo. Te mor indi olode mui aro olode se tonan sara oi olode indi dingi sakka ranongor. Horo jatiyo dingi sak olode horo dinedi sotte de, jehetu mor horo bolte aam amile nei, te mui olode horo bigun diyong. Te ecche video bo iddurot, dega hobo onno hono video loi, bekkune gom thakko, tata.